Moe mai rā. Ko tēnei waiata he mea tito hei waiata tangi tērā i te tau 2006, ka tau iho te kapua pōuri ki runga i te ao Māori, ki runga i a Tainui, i te matena o te Ariki nui Te Atairangikaahu. Heoi anō ka haere te kapa haka o Ruatāhuna ki roto o Te Papai o Uru ki te whakataetae ā-motu. Koinei tana waiata whakamihi, whakatangi ki te wahine nei, ki tōna mana, i te mea e kore tātou i kite i tēnei momo wahine ā muri ake nei. Ki te kore, ka kore hoki tātou e kite i tēnei momo tangata ā muri ake nei. Heoi anō, ka whakaritea koinei tētahi huarahi e poroporoaki ai a Tūhoe i te, i tēnei mate, ahakoa tae atu ā-tinana o Tūhoe ki Tūrangawaewae, ā, itiiti noho nā kōrero i whakarērea ki runga i te marae. Ā, me te aha, ā, me te whakaae o ngā koroua kia pērā tonu, kia itiiti tonu te tukutuku i ngā kōrero ki runga i te marae ki te wahine nei. He aha ai, nā te mea ka kōrero ana tātou ki te Kīngitana, e kōrero kanohi ki te kanohi, e kore e uru mai ētahi atu kanohi ki roto i ērā kōrero. Ā, nō reira, ka whakaritea koinei pea te waiata e tohu ana i ōna taumahatanga, i ōna pōuri mōna i wehe atu i waenganui i a tātou. Nō reira, koirā noa nā kupukupu itiiti whakamārama i nā waiata. Atu a whakarere, no atu a whakarere, he aha rā tō mana, i te mana i take anō nanahi, engari tō mana, nō tua whakarere, nō tua whakarere.